Tujan phat na hin, Pathen thu a ina seikhom diuvin, rapture thu ana sei hitiuvin, chujouleh, vana kelngoi nou jinei ding thu toh, hiche ti point teni hi tujan phat na hin Pathen thu a chomcha ina houlim diu hintin, sermon gun tahtah, sermon tahtah jong hung hipon tin, ol ol a athu hi hung kan sei tho ding, a ol ol a teaching tabang tah ma jong hung che mai thei ahin. Hijongle Pakai mina ina kihet them diuvin kan tep masat hihen lang. Bible iga simdoh diuvin, First Thessalonica bung 4, chang 16, 17 hin simin kate. Thessalonica thot khatna bung 4, chang 16, 17. Ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh, vantil pipu ogin toh, chule Pathen sungkon gin toh kitho a, vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho ahing nalai amo chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijola Pakai lamto dinga meikonga toltouva iumkhom dingu. Chule chutia chu aimati chan a Pakai toh iumkhom jing dingu ahi. Athutheng isimdoh nau, athuneipan ibonchauva din phattheiboh peh tauhen. Tahsan chate dinga ikinep nau, imakhova ahung lhung ding ikinep nau hi ipi ham itile, mitheng lahtou, hichu rapture ti ahi. Ikinepna pen u ahin, hiche kinepna jeh a hi, eiho hi tahsan cha Christian a um ihiuve ti hi, tunia hin ihetsau jong iga phondoh u hintin. Rapture hi um ding, umlou hile, itahsan nau hi athon hiding ahi. Ahinla rapture aum ding jeh a hi itahsan nau hi lhagao lama bul ipho ding ahi ti pa chu iga phondoh kit u hintin. Chukit le rapture hi um ding ahi ti hi itahsan u ahi jeh hin, itahsan pau rapture hi itobanga um ding ham, ahilou le rapture a iche teng uva le ipi ibol diu ham ti pa hi, tujan phat na Pathen thu a iga simdoh khom diuva, iga sei diuva ideisah nau hiche chu ahi. Bible isim nau chu iga vetna hile, ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh, vantil pipu ogin toh, chule Pathen sungkon gin toh kitho a, vana kona hung kumlha ding ahi. Pakai Jesu Christa hi ahung teng ahile, amasapen a hin ipi hung soh ding ham tile, a-o toh vantil pipu ogin toh, vantil ogin toh, chule Pathen sungkon gin toh kitho a hung ding ahi ati. Hichea hin rapture hung lhun ni le hin, mithengte hi chihnia kikhen ding ahi ti hi akhatna iga seidoh nom uvin ahi. Ipi jeh a chihnia kikhen ding ham itile, amaho hi akhatna hin Pakai ogin ahung teng ahile ipi hung soh ding ham tile, Jesu Christa ana tahsan a ana thi ho jouse, lhana ana lum ho jouse, amaho jouse hung thou masapen ding ahi ti hi tuni hin akhatna a iga seidoh nom uvin ahi. Anina chun ipi hung soh ding ham iti kit na le, vantil pipu ogin ahung um teng a, sungkon ahung kimut teng ahile, ahing nalai ho jouseu, ivou suh hung kikhel intin, chujou teng le eiho jouse jong, ahing ho jouse jong Pakai Jesu lamto dinga iche tou diu ahi ti pa hi, tuni hin rapture nikho le chihni a mithengte kikhen ding ahi ti pa hi amasapen a iga seidoh nom uvin ahi. Point anina chun, ipi jeh a rapture hi um poimo ham iti ahile, rapture aum apoimona hi ipi jeh ham iti ahile, leiset a tribulation kum 7 aum ding jeh a, Pakai in ahoubung mite thoh ding aphal lou jeh a, vanlaijol a kona aman ahin kou ding, ahin lahdoh ding ahi ti pa hi tuni hin ihet diuva iga phongdoh nom uvin ahi. Thoh hahsa kum 7 um ding ahin, hiche thoh hahsa kum 7 a chun Jesu Christa ana tahsan ho jousen hiche chu athoh diu Jesun aphal lou jeh a chu, hiche jeh a chu eiho, hiche ho jouse thoh lou ding dei jeh a chu rapture hi umlou ahi ti pa hi tuni iga seidoh nom kit ahi. Aban kit na chun ipi jeh a rapture hi um poimo kit ham iti ahile, Tohphat man, tohphat man, asi hen lang apha hijongle, mi jouse achan theina dinga, Christa thupi tanna a idin theina diuva, rapture hi um kit ding ahi ti pa hi iga seidoh nom kit uvin ahi. Abana chun, ipi jeh a rapture hi um poimo ham itia le, Christa le ahoubung kichenna aum ding jeh a rapture hi aum poimo ahi ti pa hi tuni hin iga tahlang nom uvin ahi. Tohphat man imu theina diu, thupi tanna idin uva, Christa thupi tanna idin theina diuva, tohphat man imu theina diu ahi ti chu Corinth thot nina bung 5 chang 10na chun akimu in, aban kit le Christa le ahoubung kichenna um ding jeh ahi ti pa hi Thuphon bung 21 chang 9na chun akimu ahi. Hichu chu iga vetna le rapture hi aum ding, ipi jeh a um poimo ham ti pa chu, hiche chu point thumna chun ihet diuva iga seidoh nom uvin ahi. A point tamtah chu um ahin, hijongle tuni hin tamtah chu seipoi hitiuvin. Tamtah sei le hen hung phat hung sao val ding ahin. Hijeh a chun a point hi tamtah um jongle ni le thum thum ti hin, ni thum tin hin lang kating. Hijeh chun chomcha cha a iga seidoh diuvin, iga deisah kit uvin ahi. Aban kit le rapture hi iti um ding ham iti ahile, rapture kiti chu mithengte lahtou kiti jinga ahi. Bailam tah hetthei baiya ga sei dinga chun, iti um ding ham tile Jesu Christan vanlaijol a kona amithengte ahin koutou, ahin kou ding, amithengte jouse lahtou puitou a um ding ahi ti chu hetthei, abailam pen a ga het dinga chu ahi jing ahi. Anina a chun, leiset phalouva, vana kona gucha banga hunga ama hin mithengte ahin kou ding. Gucha banga mithengte ho hi ahin koutou ding ahi. Hichu mitphet kah louva mithengte ho chu kikhel ding ahiuve. Corinth thot khatna bung 15, chang 51, 52 chu ivet nai le. Hijeh a chu Jesu Christan vanlaijol a kona ahin kou teng ahile, mitphet kah louva mithengte ho jouse chu kikhel diu ahin, hiche chu gucha banga hung ding ahi. Gucha banga hung ding ahi. Gucha chu in a ahung ding teng ahile chun mihem khat chun kigingsah a kium a gucha chu in kiphitsah theilou ahi, kilutsah theilou ahi, thil kiguhsah theilou ahi. Amavang chun gucha chu iti chu itia hung ding ahi, koiman ahepon ahi. Koiman itia hung ding ahetlou jeh chun ahung lut tenga thil aguhdoh man ahi. Kihe hilou vang aguh man lou ding ahi. Ihetlou jeh a chun, i-in a hung ding ihetlou jeh a chun, aguh thim a hung jeh chun, thil aguhdoh man in ahi gucha jong chu. Hiche banga chu mihem chapan jong, mithengte ahin puitou ding, ahin kou ding hi, gucha banga hung ding ahi, koiman ahetlou ahi. Anikho aphat anidan hi koimachan ahepon, Pa Pathen bou in ahet ahi jeh hin, gucha banga amaho chu mithengte chu ahin kou ding ahin, chuteng chule puitou a um ding ahi ti hi. Injo iseidoh nau Bible chang a chun akimun ahi. Hichea chun kikhelna um ding chu ipi ham tile injo a kahin sei banga chun, mitheng thi masa ho chu kikhelna um intin, amaho chu che masa uvin tin, anina chun, ahing nalai ho chu, eiho chengse ahing nalai ho, ivo soh kikhel a che jou tengle chun, Jesu Christa toh lamto a iche diu ahi ti pa hi iga tahlang nom u chu ahi. Hichea rapture a che ding ho jouse, Jesu Christa kouna oja a, ama lamto a, Jesu lamto a chetou ding ho jouse chun vanlaijol a chetou teng uva ahile, ipi abol diu ham iti ahile, vana kelngoi nou jineina um ding ahi ti pa hi. Marriage ibol diu ahi, golvahna um ding ahi ti pa hi tuni hin, rapture a che ho jouse a dinga isuhmil lou diuva iga seidoh nom kit u ahi. Hijeh chun kichenna um teitei ding ahi ti hi Jesun thulem a ana seiyin ahi. Matthew bung 22, chang 2 chang 3na chu ivetna hijongle thulem aseina akimun ahi. Van lenggam chu lengpa khat in achapa jineina dinga golvah abol tabang ahi. Matthew a chu ivetna hile, mihem khat in achapa jineina dinga golvah abol bang banga chu Jesu Christa toh mitheng chite ho jouse golvah kibol ding ahi ti hi Jesun leiya alen laiya thulem a ana sei ahi. Anina ga het kit thei chu ipi ham itile, van lenggam chu mou lamto dinga thaomei kichoi a nungah theng ho toh chun tekah ahi. Matthew bung 25 chang 1na chu ahi. Van lenggam a chun mou lamto dinga thaomei kichoi a, che nungah ho tobang chu hiding ahi ti chu. Kelngoi nou, jinei na hi um tei ding ahi ti chu hiche teni chun ahilchen in ahi. Aban kit a point a iga seinom u chu ipi ham tile, hiche kichenna ding hi John in gao a ana mu ahi, vision a ana mu ahi. Hiche chu hoilai a mudoh um ham tile Thuphon bung 19 chang 7 na chu ivet nai le. Ajeh chu kelngoi nou chu ajinei na ding aphat ahitai, aji ding nu chu kigosa dem a um ahitai. Jesun kichenna hi um ding ahi ti thulem a ana sei kiu hilouvin, John in jong gao a ana mu ti hi akichen in ahi. Hiche chu ahile vana kelngoi nou jinei na um ding hi atah mong mong ahi ti hilai in ana hilchen in ahi. John in jong vision a ana muna in ana hilchen in ahi. Aban kit a point a iga seinom kit u chu ipi ham tile, kichenna golvah bol ding chu koi ham iti ahile, hichea kichenna golvah bol ding chu Pa Pathen chu ahin, ama chun achapa jinei na dinga golvah a abol ding ahi. Golvah abol ding ahi. Pathen in achapa Jesu Christa chu ama chu jinei na dinga golvah abol ding ahi ti chu hoilai a kimudoh am ti ahile, Matthew hilou, Luke bung 14 chang 16 a pat 23 sung chu ivet na hile hichea chun akimun ahi. Pa Pathen in achapa jinei na dinga abol ahi ti chu lai chu mudoh thei in aum ahi. Aban kit a point a iga seidoh nom kit u chu ipi ham itile, jinei ding chu koi ham itile, moulang chu. Hichea moulang jinei ding chu Pan angailut achapa changkhat Jesu Christa bou hiding ahi ti hi. Tuni hin rapture a che ho jousen marriage a ikichenpi diu koi ham tile Jesu Christa bou ahi, Pathen chapa changkhat bou ahi ti hi Matthew bung 3 chang 17 na le, Matthew bung 3 chang 17 le Matthew bung 17 chang 5 na ahilchen in ahi. Aban kit a chun jinei ding pa palai a koi pang ding ham? Mihem khat chun marriage ibol teng ahile, ichapa ham, khat chun marriage ibolpeh teng ahile, palai akikoi jin ahi. Hiche banga chun Jesu jinei ni jongle hin palai ding khat aumin, hiche palai a chu koi pang ding ham iti ahile, John Baptist chu Jesu Christa jinei na dinga palai a hung pang ding ahi. Ajeh chu Jesu Christa thudol hettohsah masapen chu ama bou ahi. Mou kichenpi a chu mouchang ahi. Mouchang jol akom a dinga athusei a chu ama ging a chu hapa kipah jeh ahi ati. John bung 3 chang 29. Hichea chun Jesu toh rapture a che ho jousen kelngoi nou jinei na marriage abol niu le palai a pang ding chu John Baptist ahi ti pa hi tuni hin ihet diuva iga seidoh nom kit uvin ahi. Rapture a iche uva ahile Jesu toh ikichen diu ahin, hiche nikho le chun John Baptist hi palai a jong pang ding ahi ti pa hi iga tahlah nom ahi. Aban kit a chun mounu kiti hi koi hiding ham itile, hichea mounu ding hi Christa, Jesu Christa ahoubung ho chu hiding ahi. Ephesi bung 5 chang 22 a pat a chun isim suh ahile akimu ahi. Hichea kicheng ding ho chu koi ham tile houbung mite, Jesu Christa ana tahsan a, ana kiloikhom houbung ho chu hiding ahi ti pa hi tuni hin iga seidoh nom kit uvin ahi. Aban point a chun mounu chu lhendohsah a ahitai ti hi tuni hin iga seidoh nom u ahi. Hijeh a chu Ephesi bung 1 chang 4 a chu isim a ahile, ajeh chu aman vannoi bul phudoh masang a pat ama anga ngailut a le theng a chule nolna beihel a i um theina diuva eiho eina lhendoh sau ahi. Houbung mite chu mounu ding chu Pathen in ana lhendoh sah ahitai ti hi Ephesi bung 1 chang 4 na hin akimu kit in ahi. Aban kit na chun Corinth thot khatna bung 6 chang 19, 20 chu i vet na le, mounu kiti chu man kipea kichohsa ahitai. Jesu Christan athisan a achohsa ahitai. Amaho chu koi ho hidiu ham iti ahile, amaho jouse chu Jesu Christa ana tahsan a lhagao a hinna nei ho ahi. Hijeh a chu mounu ding ho chu man kipea kichohsa ahitai. Chu Jesu Christan athisan a Calvary Cross a ana chohsa, Jesu tahsan ho jouse chu hi diu ahi, ti pa chu iga seidoh nom ahi. Hichea mounu, ichapa ji anei teng ahile, marriage ibol uvin, marriage ibol chai teng uva le, ipa inpi sahna inpi a chu kipuilut ji ahi. Hiche banga chun, Jesu Christa toh kicheng ho jouse chu, mounu chu pa inpi a kipuilut ding ahi. John bung 14 chang 2 na chu ivet na hile, hichea chu ahilchen in ahi. Kapa in a chenna in nom tamtah aume, umlou hile, najah uva kasei tahih ding ham? Ajeh chu keiman nangho ding mun sema che ding kahi, ati. Jesu Christa toh kichenna kintheng nei ding mounu a pang ho jouse chu Pa inpi a puilutna um diu, amaho chun Pa Pathen anga gou alukhom diu ahi, ti hi tuni hin iga seidoh nom ahi. Hijeh a chun Christian ten ikinepnau, vangam ahi itiuvin, vangam ilhun theina diuva chun rapture a icheu ngai ahi. Rapture a iche teng uva hile, eiho hin ipi iti diu ham iti ahile, rapture a iche jou teng uva hile, vana Jesu Christa toh kichenna kintheng inei diu ahi, ti pa hi tuni iseidoh nom ahi. Hijeh a chun rapture a che dingin tuni hin kigongsa dem a ium diu hi apoimo ti tuni hin Christian ihinau toh kilhona iga seidoh nom u chu ahi. Hijeh a chun rapture a che ho jouse a hin, chini a khen a aumin, mithi se a mithi ho. Hijeh a hin, thi ni le ken kasei ji, mithi nan kasei ji, ipi ham tile, mithi ho hi avangpha ahitai, kati. Ijeh chu ipi ham tile, ahing nalai ho sanga Jesu Christa toh amaho hi kimuto masa diu ahi jeh chun, mi vangpha ahiuve ti hi ken kasei jin ahi. Thina a lhamonna thu kasei teng a ken kajaosah jin ahi. Hijeh a chun tuna eiho ahing nalai ho sanga hin, mithi ho hi avangpha ahiuvin, Jesu Christan vanlaijol a tolphalouva ahin kou teng ahile, mithi ho jouse chu che masa ding, ajo teng le, amaho che jou nung le ahing ho hi iche diu ahi ti hi Bible a imudoh chu ahi. Rapture um a kona imudoh chu ahi. Rapture kichai teng ahile, thuhhahsa hung lhung ding ahi, hichea chu thuhhahsa chu koi ho um ding ham tile, rapture a chelou ho sese chu thuhhahsa chu amaho chu atu diu ahi. Hiche thuhhahsa chu kum 7 ahin, ahinla Bible chu ivet na hile chun, mitheng te ho, lhenchom te ho jal a chu kum 3 le akeh bou kiti ding ahi, kiti kit na ahi. Hilang chu hin ga seipong kating, hilang chu hin ha sei le hung sao jep ding ahi. Tuna iga seidoh nom u chu ipi ham tile, eiho hi Jesu Christa itahsan jeh uva chu Jesun ama itahsan uva kipatsa, lhagao va hinna inei uva kipatsa chun, eiho se hi ipi ti diu tam ti ahile, thuhhahsa thoh dinga eiphal lou jeh uva chu, eiho sese hi eilah tou diu, eipui tou diu ahi ti pa hi tuni hin rapture um ding jeh a chu iga seidoh nom kit u ahi. Hiche jou teng chule chun, kichenna kintheng ibol diu ahin, kichenna kintheng inei teng uva ahile, Jesu toh ikichen diu ahin, Jesu chu Pathen chapa ahin, Pathen chapa toh ikichen jou teng uva ahile, Pathen inpi a chu puilutna ium diu ahi, ti pa hi achomlam tah a tuni a Pathen thu a iga seidoh nom u. Jesu itahsan nau, Christian ihinkho a kona itahsan nau le ikinep nau, ichena diu mun, ijotna diu mun, iga seidoh nom u chu ahi. Hijeh chun tunin, insung mite ho jouse toh, thakhatna, kipa le thanom tah a, Jesu lamto a, golvah ankong hi, jao thei cheh dinga, tu phat hi, kisemtup phat ahitai, ti pa hi, iseidoh nom uvin ahi. Vannoi leiset thilsoh veleu hen, Bible thusei abona guilhung ngah ahitai. Aguilhung lou khat ume, hichu ipi ham iti ahile, Jesun mithengte ahin pui ding, ahoubung ahung pui ding bou hi vana ahitai. Hijeh chun, hiche jong hi aphat hi tip hi naitante, aphat hi naicha hiding ahitai. Leiset hi kino ahitah jeh hin, hijeh chun aphat akino ahitah toh kilhonin, Pathen thu a ina seikhom diuvin, inu ipa, rapture thu ana sei hitiuvin, ichate toh Jesu toh kilam